Fura Ruáingar zimmadari adai gorér Háfez Atulla sáb. Íba duniyabi de asé de, boki zoki elóm no foré de tolla buli, nori nori elóm no foré de tolla buli, rajniti elóm no foré de tolla buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Bála asó buli acá gorí, Allah bála rakók, Allah salamot rakók. Onore sóiyi ruzu tuwajjo gorí douk. Ar Ruáingar bála de bura, bála de hóraf forok goríballa buli Allaye zehénore kúli douk. Allaye giyan buddíre kúli douk. Giyan buddí bec gorí douk. Asan gorí douk. Te yá baade añí honódin de asé de hóbor ógare battú no tulí. Toi aijja gurúor mazé aiccé né no aiyé añí hoói no fari hísabe. Endilla de asé kessú añárar báiyain de, hás gorí ziín Ruáinga báiyain asó beggúne fúniballa buli diyan hóbor tuillí. Ekkán hóbor tuillí di, ziíne Arkanor mazé dhoilla bodhoilla de asé de fotowa ókkol nizor moncá mota ezahár gorí, nizor moncá mota fotowa aníyoré, dolil pec goríyoré, ziín militerir mazé ki loiyó, átiyar dóijjo, jan basaibálla buli hoiyóre militerir hañsé giyó. Manúic híinolla ekkán tuillí hóbor. Ar ziíne Arsár uore naummait óiyoré, Arsár zibá néki Salvation Armyr zimmadari adai gorér, fura Ruáingar zimmadari adai gorér Háfez Atulla sáb. Íba duniyabi de asé de, boki zoki elóm no foré de tolla buli, tori nori elóm no foré de tolla buli, rajniti elóm no foré de tolla buli, siyasi elóm no foré de tolla buli, íbar uore naummait asó de, híyanolla buli, uggúa Bangladecór midiyaror hóbor tuillí, ehón foijjonto Arsáye ki gorédde yían. Te yá baade yó añí uáno no hoiyúm de, Arsáye dec azad goríbo, Arsáye de asé de toratori hók aní dibó, yíano no hoiyúm. Kiyá? Añára bála de bura forok gorí no fari de tolla. Allaye honíkor dikiyó, honíkor dikiyó, honíkor uaz salaiyariyó, ze koume néki bála de bura forok gorí no fare, koum íbar cántire honó uggúa uaz salaiyariyó Allaye cánti aní no de. Allaye koum íbar cántire aní no de. Cánti ítarar uore Allaye aní no de. Yián Allar Kuranor hotá, Allar hotá. Hétolla Abu Ammar Háfez Atulla sáb baár kulor zormo ói baade yó Allaye íbare Arkanot loi zaiyóre Mog Bormar loi mukabela gorár bar. Héçe Arkanor mazé zormo loi baade, Arkanor mazé maiye biyai baade, híte zaiyóre militerir mazé trinnin loi goi. Aijjar hóbor gán fúno, 9 mac, 9 tarikor hóbor gán fúno. Arkanor mazé militeri suzuk faile ki gorédde yían maiyafuaindóre. Ze militeri héçe de asé de trinnin loi goi, añí hítarare munafek de yían, fasek de yían bout age lóti hoi aiyír. Hítara zodi se militerir mazé moredde óile hítara cóhid no, hítara moijjé de. Kiyólla Allaye uggúa Allar mujahidin, Ruáingar bútottu, Ruáingar torfó, Ruáingar fuain cúain, Ruáingar zormodada fuain. Híinore za, híinor héçe no zaiyóre, híine de asé de decór azadilla buli Arkanor mazé ham gorédde héçe no zai, dhoilla bodhoilla torika ókkol aníyore, militerir héçe zaiyóre, tuáñra trinnin loi goi. Hé militeriye 300-400 maiyafuaindóre ki goré, tuáñra fúniyóre só. Te manúic añára Ruáingar bútore de asé de, Arsa sapotar ó gorí, Arsa sapotar no gorí de asé, gorí de asé. Gorí de héçe bútore munafek asé, no gorí de héçe munafek asé. Añára de asé de, kessú duniyabi elóm foijjé de ítara ki hoibó? Hodin hode elómdaror ham. Elómdaror ham deikkó né? Duniyair mazé fítana an baade Amerika president Joe Biden, yar agottú de asé de giya, uitar nam ki nam? Joe Bidenor agottú giyé de, nam manot de forai giyé de Donald Trump. Donald Trumpor agottú de asé de, aggúa giya, aggúa guzori giyé de Obama. Obamar agottú Baade de asé de W Bush, W Bush or agottú George Bush, beggún elómdar. Duniyair mazé fitnan baade ze maincé elómdaroré de asé de, duniyabi elómdaroré de asé de, fosón goríyoré, dini elómoré de asé de, nafosón gorí, ziíne hotábattári hoó, hítar bútore munafeki baade, hítattú Allar rahámotor honó ek kadar dó ummait nái, ar Kuranor biccác hoó de yián ek fúça dó nái. Zodi se W Bush ba, Bush or age zibá George Bush accíl, W Bush or baf George Bush, cíyan tulóti eddúr foijjonto aiyó, zodi se Amerikar presidentor fotór mazé zodi se honó uggúa dini elóm foijjé de héndilla, dini siyasot ola, Allaré siné de héndilla uggúa zodi president aitó, kiyamot zeçé de asé de 200 bosór asé aití, héçe de asé de ebbe homor mazé 1000 bosór fissá zaitói. Homman 1000 bosór fissá zaitói. Zodi se honó uggúa Kuran cíkka manúic, zodi se super power decór mazé zodi se president bonitó, Raciar mazé zodi se héndilla president bonitó, Cinar mazé zodi se president bonitó, uggúa Kuran cíkka manúic, dini elóm cíkke de manúic, nobir etaat goré de manúic, zodi se foñtínor mazé aitó bóli, duniyair mazé bage muúce ek kuattú faní háito. Bage muúce ek kuattú faní háito. Allaye duniyair mazé insanoré hoó de bagor adde muúcore ek kuattú faní hábaiyóre deháibo yó. Kiyá? Allaró zimmadar zeéñtte duniyair mazé di feçáibo, híyottor mazé duniyaire endilla bisar kaim óibo de, bisar óibo de, óroine adde bage muúce guriye ek gañçottú faní háibo de, héndilla gottú Allaye hoó de duniyair mazé deháibo. Ín Kuranor mazé asé hoó de. Buijjó né? Yá baade Allaye yá duniya yíanoré cótanor ator mazé, zettór mazé duniya giyé goi, duniya yían nafak ói giyé. Duniyai, fura duniyai nafak gorí félaiye. Zoiggo foñtor mazé de asé, ozoiggo foñsót ókkol aiyóre ki duniyair bisar asar saf gorí hótom gorí félaiye. Ei yá duniya yíanoré Allaye de asé de endilla dúwa dúibo de. Kuranor mazé honó uggúa ayator mazé aññí lot failam. Hoó de aññí duniyaire endilla dúwa dúiyum de. Hoó de híbar mazé, hoó de duniyair nafak hoó de yían ek fúça dó táito no dim aññí. Yá baade duniyaire saf gorí dúi, abar hoó de aññí zimmadar di feçáiyum. Hé zimmadar híbaye hoó de duniyaire endilla cánti goríbo de, ho bosór no ho bosór yían Allah betor zane, bor beci lamba thaim no óit fare. Montor. Híbar mazé gorib gonda ókkolore engorí áte tula no dibiya. Táibbo de hái dibo de. Zar górot za te úntu loge eng óibo de. Yá añára de asé de hórat diti, zahat diti, fáça thiañ di di. Baade thiañ hórat monire añára lak lak thiañ asé de ítarar dó hórat monire dui sair fañs thiañ diti ehón báfi. Montor híyottor mazé keén goríbo de hoór né? Táibbo de hái dibo de. Tottú zedún lage hédún uánttu logibo. Ottó ibár mazé, thaim ibár mazé, cina tinar mazé zodi uggúa gorib cina zodi se hókumote lot fadde óile, mage de héndilla uggúa cina lot fadde óile, cina koum lot fadde óile, híbare ekkuare diti, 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 ekkuare zibonor mazé ar rastar mazé nuaiyó fán hén gorí diyóre, ekkuare tejarot goré fán, tejarot gorí fare fán héndilla gorí dibéli. Kiyá? Cinar bútore mage no táke fán. Duniyair mazé goribi hálotor manúic asé de yían, honó duniyaiye cék ówa di no fare fán. Goribi hálotor mazé añára beggún musolman ói giyé de kiyólla hoór né? Añára de asé de zobordos bana musolmanor namma raikké de. Hás gorí fura duniyair mazé añára musolmanor namma raikké de. Hamor uore añárattú kessú nái. Añára báiore báiye honó muhábbot nogorí. Muhábbot goittám bóli, Allar waste zodi muhábbot goittám, añára militerir mazé thennin loi faittám né? Militerir mazé thennin loiyóre zedún moijjé, incállah jahannam. Kiyá? Toi añára militerir mazé thennin lor, militerir mazé nizor nizor jan basaito giyó. Añárar cót cót maiyafuain de asé de militeri loi zaiyóre zena gorér. Mog bagi loi zaiyóre zena gorér, ARSO loi zaiyóre besa kina gorér Mog bagire. Tuáñra ARSO t goilló goi, military goilló goi, Mog bagi goilló goi. Tuáñra uggúa Islami jamaat asé de íbaré no golo. Te manúic ín munafek né ki, hítare híte nize Kuran foriyóre saito. Allaye munafek haré hoó de, zalem haré hoó de, Allaye de asé fasek haré hoó de, manúic mumin haré hoó de, Kuran zine military goille hítarare Kuran foriyóre saito, hítara ki? Moille Allar muúntu ki boniyóre uçíbo de yián, hítara hoi faribó. Kuran foille mottor hítara hoi faribó hítara. Te tolla hoóidde, masha Allah, añí diyan tinan hóbor fúinni, diyan hóbor tuille hoggúa gurubor mazé, ín onora fúniyóre só. Onora fúniyóre sailé ottu óiba. Halot, tuáñrar halot tuáñra ottu óiba. ARSA ki de, tuáñra ki de, ARSAre tuáñra kiyólla somorton gorí no faródde? Yián tuáñra Kuran forilé ottu óiba né? Ar Kuranottú tuáñra kúñzo dóile añí tuáñrare de asé de Kuranor ayat de asé lamai diyum, zanai diyum.